Wrth i ni fyw yma, dod i adnabod y pobl ifanc a clywed eu straeon, nath na rhywbeth jyst cydio yn fi a sylweddoli fod nunlle i bobl ifanc fynd i gyda'r nos yma. A dyna lle nath cic ddod o. Rhoi lle saff i bobl ifanc fynd i, lle iddyn nhw cael mwynhau, lle iddyn nhw cael bod efo'u ffrindiau, lle cynnes, ac lle iddyn nhw'n mynd i cael eu bwydo hefyd. Oedden ni'n meddwl does na'm lle i bobl ifanc o fewn i cymuned, so gafon ni gyfle i brynu'r adeilad, a wan da ni wedi adnewyddu fo i safon sydd yn deilwng i bobl ifanc Blaenau Ffestiniog. Ers dod nôl i fama, da ni wedi gweld y niferoedd yna'n saethu fyny. A dwi'n meddwl mae yna i lawr i lleoliad, a mae hefyd lawr i pa mor wych o le ydi, maen nhw'n mwynhau dod yma. This is our second home where we're a family all together. Everyone cares, not only to the building, but to the people. We all care about each other because we're one family. Un peth da o adeiladau sydd wedi cael ei wneud i'r safon yma ydy mae'n cadw costa'r rhedeg y lle yn isel sydd yn tynnu'r bwrdwn o'r gymuned i gadw i dalu'r biliau gwresogi, biliau electric ac yn y blaen. Bobl yn defnyddio nhw, maen nhw'n caru nhw'n fawr iawn a maen nhw eisiau cadw nhw fynd. Mae'n teimlo'n hollol wych gweld yr adeilad yma'n cael ei defnyddio, gweld gola yma a cant o blant yn just mwynhau. Wrth wneud hwn i safon uchel iawn o ran effeithlonrwydd ynni, mae'n bosib cadw hwn fel gofod cynnas. Da ni wrth gwrs hefyd yn gallu o bosib rhedeg hwn fel gofod oer, enghraifft, os da ni'n cael clwc hir iawn o dywydd cynnas. I love the new space, yeah. It's got bigger rooms, we have bathrooms, we have here. And it's just a bigger place for a load of kids to come. So mae Blaenau Ffestiniog yn cael ei adnabod fel lle difreintiedig. Dwi'n cysau y gair difreintiedig. Yn economaidd, da ni yn ddifreintiedig, ond dim bai ni di hynny. I ddylsa fod Blaenau'n un o'r llefydd mwyaf cyfoethog o chwareli i twristiaeth i ynni. Da ni yn creu cyfoeth ond diolch yn aros yn lleol, ond mae angen troi hynna'n rhywbeth cadarn economaidd fel bod yn bobl cyfleon a dyfodol i ffynnu o fewn i cymunedau.